Meie kool piloteeris komplekti Samm laps, Team Kit ja Classroom Kit. Samm laps on mõeldud lastele 7. eluaastast. Seda võib kasutada erineval kooliastmel, tööõpetuse, tehnoloogia, füüsika ning informaatika ainetundides. Classroom komplektis on 2 andurit, 2 mootorit ja mõned lisa detailid ühe grupi kohta. Sellega on raske midagi teha. Programmis võib kasutada virtuaalset andureid, aga sel juhul ei ole mõtet osta sellist komplekti. On olemas Steam lisakarp, milles on lisaandureid, mootorid ja elemendid, kuid need on piiratud koguses. Ettevalmistus tunniks võtab palju aega. Kui õpetajal ei ole tehnilisi oskusi, siis vajatakse infojuhi või tugiisiku abi. Samuti peab olema laadimiskoht kõikide mootorite või moodulite jaoks. On olemas spetsiaalne seade, kuid seda müüakse eraldi. Samm laps on natuke sarnane Lego Education komplektiga. Andurid, blog, programmeerimine ja tööloogika. On võimalik töötada Scratchi keskkonnas mikrobittiga koos. Õpilaste need tunnid meeldisid väga. Ametlikult veebilehelt võib leida abimaterjali, kuid navigatsioon võiks olla parem. Töö käigus meil oli 2 probleemi. Pärast äppi uuendamist see ei hakanud ära tundma Bluetoothi. Me ei saanud sisse lülitada ühtegi anduritega mootori. Kui õpilased hakkasid andurit sisse lülitama, ei saanud nad kindlasti teha, kelle oma see andur. Markerid selles olukorras ei aidanud. Edaspidi probleeme ei juhtunud. Me soovitame kasutada komplekti loov ning projekti töödes.